Agus airson cothroman sòisealta airson boireannach òg ann am Beinn na Faoghla aig an àm sin, dè na rudan a bhiodh ann dhuibh, mar na dannsaichean is na... Ò, bha dannsa ann, a bha, a h-uile h-oidhche dhen t-seachdain. Bhiodh dannsaichean ann sa h-uile hall. Bhiodh dannsa Ghreaminis, bhiodh dannsa gym Baile Mhanaich, dannsa Ghreaminis, dannsa Bhòrnais, bhiodh dannsaichean mu thuath cuideachd. Bhiodh dannsa ann mar gu math tric, Grèiminis air oidhche Ardaoin, 's bhiodh dannsa ann sa gym air oidhche Haoine, 's, o, bhiodh tu a' dol chun a h-uile gin dhiubh sin. Tha, agus a' dannsa fad na h-oidhche agus an uair sin a' dol a dh'obair. Dol a dh'obair làrna-mhàireach. O, cha leigeadh an nàire leat a ràdh gun robh, 's bhiodh tu sgìth co-dhiù, bhiodh tu a' faireachdainn sgìth an uair sin aig an aois a bha thu ann. Ach is bha na dannsaichean, 's e dannsaichean Gàidhealach a bh' ann an uair sin, fhios agad, cha robh, bha toiseach, is bha seo sna seachdadan, no, late 60s 's e a bh' ann an uair sin. Bha, cha robh dannsaichean, disco dances sin a' tòiseachadh an uair sin. A' chiad dhà no trì bhliadhnaichean a thòisich mise a' dannsaichean, cha robh disco dances, cha robh iad. Such a buxes. Cha robh iad invented. MacLachlainn mar bu trice. So bha sin uabhasach fhèin fortanach nuair a thòisich mise a' dol gu dannsaichean. 'S e Iain MacLachlainn a bha a' cluich. So bha an ceòl a b' fheàrr againn, b' fheàrr a dh'fhaigheadh fhèin. Agus bha na balaich, bha na h-ambaid sin chun an dannsaichean, na saighdearan òga sin. Bha. A h-uile duine a bh' ann, cha robh còrr àite ann, cha tig, cha robh còrr a' dol. Agus phòs thu fhèin fear às an arm, Malcolm. Ciamar a fhuair sibh eòlach air a chèile? Thachair mi ris aig party. So, that was it. Bha party shìos aig, mun a' champa, no? 'S ann. 'S e Christmas party a bh' ann. Thachair mi ris an sin, so. Tha, bhiodh esan, bhiodh e a' dol a Hiort gu math tric cuideachd airson obair a bh' aige, bha esan ag obair anns a' Medical Corps a bha e. Is bhiodh e a' dol a Hiort sia seachdainean co-dhiù, 's dòcha mar sin gum biodh e na b' fhaide na sia seachdainean ann cuideachd a rèir dè mar a dh'fhaigheadh iad, mar an fhaigheadh iad air ais, 's dòcha gum biodh e dà mhìos thall, rudan mar sin. So, aye, bha diofar buidhnean ann dhen arm, fhios agad, bha muinntir a' Medical Corps, bha muinntir a' feadhainn a bha a' dràibheadh 's an transport, bha feadhainn anns na signals, bha, fhios agad, bhiodh diofar obraichean aca uileag. Ach bhiodh na medics daonnan a' dol a Hiort agus muinntir an transport, bhiodh iad sin, muinntir an REME cuideachd, bhiodh iad a' dol a Hiort. Cha bhiodh a h-uile duine na saighdearan a' dol a Hiort idir, ach bhiodh esan. Trì tursan sa bhliadhna, 's dòcha, an àm sin. Agus an robh thu fhèin riamh thall a Hiort, an d' fhuair thu cothrom a dhol ann? Ò, bha, às a dhèidh sin, nuair a bha mi, well, bha seo às na, aig deireadh, nuair a bha mi ag obair, tha, anns na h-ochdadan, bhithinn a' dol a Hiort ag obair, a' chòcaireachd. Bhithinn a' dol ann mìos, uaireannan cola-deug, agus bha sin uabhasach fhèin math, bu thoil leamsa. Ò, chòrd Hiort uabhasach math. B' fheàrr leam ag obair an Hiort, nam faighinn dhachaigh a h-uile feasgar. B' fheàrr leam ag obair an Hiort na bhith ag obair am Baile Mhanaich aig an àm ud. Bha e uabhasach fhèin math, uabhasach inntinneach. Chan e a h-uile duine ris an còrdadh e. Bha, fhios agad, bha cuid de dhaoine nach robh e a' còrdadh, bha cho air a gearradh dhen a h-uile sìon eile. Ach bu thoil leamsa e. So, of course, gheibheadh tu fònadh dhachaigh co-dhiù, so cha robh sin cho dona. Aye, bha cothrom agad fònadh dhachaigh. Bha mi na bu shine is bha nighean againn air falbh on taigh, fhios agad, cha robh duine, cha robh a-staigh ach an duine agam, so bha mi na bu shine is cha robh uallach teaghlaich ort an sin an uair sin. Ach bhiodh e diofraichte nam biodh duine na b' òige. Bha feadhainn ann a bha na b' òige is bha teaghlach òg aca, 's cha robh e cho math dhaibhsan ach bha, gam fhreagairt, bha freagairt ormsa aig an àm aig an robh mi ann. Seadh, is an d' fhuair thu cothrom a dhol a dh'fheadh Hiort, beagan coiseachd a dhèanamh? Air a h-uile, o, sin e, nam biodh tu ag iarraidh. Seo a-nis. Cha robh mise uabhasach math idir air a bhith a' streap. Agus cha do thuig mi cho fìor dhona 's a bha mi, bha fhios agam nach robh mi riamh math air a bhith a' dol suas a dh'àite àrd, ach cha do thuig mi cho dona 's a bha mi gun deach mi a Hiort. O. Agus tha e gu math oillteil agus eagalach pìosan dheth, ma tha thu eagalach ri àiteachan àrda. Ach 's e àite air leth a th' ann. An robh thu fhèin riamh ann? Cha robh mi riamh ann. Bu toil leam a dhol ann. O, feumaidh tu, feuchaidh mi a dhol ann. Chionn 's chan eil àite eile air an t-saoghal coltach ris. Tha e uabhasach fhèin math. Agus bha a rèir a' cur dè am buidheann a bhiodh thall còmhla riut. So bha mise gu math fortanach, bha daonnan, bha feadhainn a bha còmhla rium. So chionn 's e saoghal beag a th' ann, feumaidh tu faighinn air adhart leis na feadhainn a th' ann. Agus bhiodh feadhainn ann nach biodh a' faighinn an leabhar sin, feadhainn a bha ag obair còmhla riutha, bhiodh sin, ach dh'fheumadh tu do dhìcheall a dhèanamh. Ach mar a bha mise nuair a bha mi a' còcaireachd, bha a h-uile duine, bha a h-uile duine measail air a' chòcaire, a h-uile duine a' cumail a-staigh air a' chòcaire. Cumail a-staigh air a' chòcaire. Agus an toiseach a-nis bhithinn a' dol ann, bhiodh còcaire eile còmhla riut, bhiodh dithis ann an t-aonan. Ach aig deireadh, gun an turas mu dheireadh a bha mi ann, bha mi leam fhìn ann. 'S cha robh sin cho math, chionn 's cha robh ùine dheth agad co-dhiù, even nuair a bhiodh dithis ann, bha thu a' faighinn aon latha san t-seachdain dheth. Agus mar bu trice bhithinn-sa a' leigeil leis na, 's e balaich mar bu trice còmhla rium, bhithinn-sa a' leigeil na balaich dheth Disathairne, chionn 's bhiodh ball-coise 's gnothaichean air an television, cha robh ùidh sam bith agamsa an sin, so bhithinn-sa dheth Didòmhnaich. Ach nuair a bha mi thall leam fhìn, 's cha robh mi thall ach aon turas leam fhìn aig deireadh gnothaich. Well, bha actually dà thuras no trì tursan. Cha robh thu a' faighinn ùine dheth idir, idir, idir. 'S bha an còcaire air fad an latha, 's tu, bu trainge a bha ag obair, chionn 's bha thu a' dèanamh breakfast, 's bha thu air gu bhiodh an dìnnear seachad, bha thu air fad an latha. So cha robh ùine dheth idir, idir, idir agad. 'S cha b' urrainn dhut, nuair a bhiodh dithis agad còmhla, dh'fhaodadh tu a dhol greiseag sìos dhan bhàr air an oidhche. Agus a bhith an lùib na feadhainn eile 's a' cabadaich 's a' bhleadraich. Ach nam biodh tu leat fhèin, bha agad ri èirigh cho tràth sa mhadainn agus bha uallach ort. So cha tigeadh tu, cha robh thu a' faighinn, fhios agad, sìon dhe sin a dhèanamh. Thigeadh tu suas air chèilidh air an nurse, aon nurse ann aig aon àm. Agus thigeadh tu, mar bu trice sin an dithis bhoireannach a bhiodh air, thu fhèin agus an nurse, so thigeadh tu greis air chèilidh, so bhon uair sin, dh'fheumadh tu a dhol dhan leabaidh tràth, chan fhaigheadh tu èirigh tràth son, chionn 's bha thu ag obair trang fad mhìn mhòr an latha. Agus bhiodh 30 duine co-dhiù air a' charpa-lugha agad a' còcaireachd dhaibh. So sin a h-uile grèim a bha iad ag ithe, bha thusa ga dhèanamh. Agus chan fhaigheadh tu supplies ach uair sa chola-deug, no 's dòcha uair san t-seachdain. 'S dòcha gun robh tòrr mòr supplies a' dol a-null le bàta. Ach bhiodh an uair sin helicopter cuideachd ann a h-uile seachdain, a h-uile Dimàirt, gheibheadh tu helicopter. Gheibheadh tu beagan, gheibheadh tu bainne 's gnothach mar sin. 'S dh'fheumadh tu cuimhneachadh air a h-uile sìon òrdachadh, gum biodh a h-uile sìon agad. You know, cha b' urrainn dhut a bhith gun aran, no gun bhainne, no gun bhith gu dè, dh'fheumadh tu son na daoine a bhiadhadh. 'S dh'fheumadh tu cuideachd, fhios agad, dhèanamh cinnteach nach biodh iad a' faighinn an aon bhiadh fad an t-siubhail 's gnothach mar sin. Chionn 's e sin an aon toileachadh a bh' aca, sin deagh bhiadh fhaighinn. So bhiodh tu cinnteach gum biodh tu a' toirt dhaibh deagh bhiadh, so. Ach bha e uabhasach inntinneach a bhith ag obair ann. A bharrachd, an obair inntinneach, a bharrachd air a bhith anns an àite fhèin, bu thoil leam e, uabhasach. Is phòs thu fhèin is Malcolm co-dhiù, agus robh sibh ùine bheag a' fuireach an seo? Bha. Agus an uair sin bha sibh a' Chaidh sinn an uair sin dhan Ghearmailt. Seadh, dìreach. Agus ciamar a bha sin, ciamar a bha fuireach sa Ghearmailt? Ò, bu thoil leamsa sa Ghearmailt. Bha mi uabhasach measail air a' Ghearmailt, agus air na daoine, is air a h-uile sìon mu dheidhinn, a h-uile sìon mun cuairt air a bhith sa Ghearmailt. A' chiad turas bha nighean againn gu math òg nuair a chaidh sinn ann. Bha i gun a dhol dhan sgoil. So bu thoil leam e, bha e uabhasach. Chan e gun d' fhuair mi mòran cothrom air Gearmailt ionnsachadh mar chànan, chionn 's bhiodh esan air falbh cho tric, an duine agam, bhiodh Malcolm air falbh fad an t-siubhail. 'S dòcha gun robh e sa mhedical, bhiodh iad daonnan a' falbh air exercises, gu h-àraid a' chiad turas a chaidh sinn a-null dhan Ghearmailt, 's e àite a bh' ann far am biodh iad a' dol air exercise, na saighdearan, bhiodh feadhainn eile a' tighinn ann. So a bharrachd air na h-exercise a bhiodh iad aca fhèin, bhiodh iad a' dèanamh medical cover do dhaoine eile a bhiodh air exercise cuideachd. So bhiodh e air falbh tric. Bhiodh e air falbh 's dòcha 6 seachdainean an siud, cola-deug, mar bhiodh e, nan cuireadh tu uile còmhla, bhiodh e 's dòcha 6 mìosan dhen bhliadhna air falbh on taigh. So bhithinn, bha mi leam fhìn, mi fhìn 's an tè bheag. Ach na dhèidh sin bha e a' còrdadh rium. Chionn 's bha thu, mar gum biodh, bha thu còmhla ris, cha robh, bha pàirt dhiubh, bha rèis-amaid uile a' dol a-null còmhla, so b' aithne dhaibh uile a chèile, ach mar a bha thusa, cha robh ach thu fhèin 's an duine a' dol a-null, 's cha b' aithne dhut duine eile a bha sa unit agad. So dh'fheumadh tu caraidean a dhèanamh, 's dh'fheumadh tu thu fhèin a chur mun cuairt gus gum bruidhneadh tu ri daoine 's gnothach mar sin. Agus, ach na dhèidh sin bha thu still, mar gum biodh tu ann an teaghlach, dh'fheumadh tu a bhith mar sin. 'S bha iad a' coimhead às do dhèidh glè mhath, fhios agad, uill, fhuair mi fhìn sin a-mach, mar, fhios agad, mar a b' àbhaist a bha esan ag èirigh suas às an arm, dh'fheumadh tu, fhios agad, can nuair a bhiodh tu nad bean an RSM, dh'fheumadh tu a bhith a' coimhead às dèidh na h-igheanan beaga òga 's na feadhainn òga a bhiodh a' tighinn, 's bean ùr 's gun far a bheil sibh a' falbh pòsta, 's chionn 's tha e diofraichte seach a bhith. Agus ceachd àraid ann an dùthaich eile. Tha mi a' tuigsinn, so, a bharrachd air an dreuchd a bh' aig m' uncail fhèin, bha thusa cuideachd a' toirt taic dha anns an obair sin. Uill, bha, nuair a fhuair e suas às an arm, bha sin aig deireadh gnothaich. Ach dh'fheumadh tu, uill, bha e mar fhiach ort a dhèanamh co-dhiù, ach na dhèidh sin bha e a' còrdadh rium fhìn, fhios agad, is bha thu a' dèanamh caraidean eile is rudan mar sin. Mar car de theaghlach ann an dòigh, mar sin, seadh, dìreach. Agus dè mu dheidhinn cur-seachad na h-ùine, an robh cothroman agaibh airson rudan ionnsachadh no clasaichean a' dol? Bhiodh sinn a' dol, ach cha tuirt mise gu mòran an sin mar a bha mi ag ràdh, bha, an toiseach, gu h-àraid, bha an nighean againn cho òg, agus chan fhaigheadh tu, nam biodh esan a' falbh, chan fhaigheadh tu gu sin, mar sin, an dòchas gun gheibheadh tu ann aon seachdain, ach bhiodh esan a' falbh an ath sheachdain, chan fhaigheadh tu idir ann, fhios agad, rudan mar sin, so cha bhiodh thu. Bhiodh tu a' leughadh tòrr is rudan mar, bhiodh tu. Leughadh an t-uabhas, bha mi riamh a' leughadh co-dhiù. Ceart. Ach leughadh 's a' fuaigheal 's a' dèanamh rudan mar sin, cur-seachadan mar sin. Agus dìreach, sin e, bha, an toiseach, a' chiad turas a bha sinn sa Ghearmailt, cha robh television Bheurla idir againn. Bha television Dùitseach againn, agus television Ghearmailt fhèin. So, dh'ionnsaicheadh tu barrachd mar sin, dh'ionnsaicheadh tu gun fhiosta dhut fhèin Gearmailtis. Agus sin mar a dh'ionnsaich mise, agus a bhith a' dol an lùib nan daoine. Sin a bha, an robh thu a' faighinn cothrom a dhol a-mach cuideachd am measg nan daoine sa Ghearmailt, mar? Gu h-àraid an dàrna turas a bha sinn ann, chionn 's bha sinn, cha robh ann ach dà shreath bheag de, sreath bheag de thaighean, shuidheadh an lùib muinntir na Gearmailt fhèin, far an robh sinne a' fuireach, agus bha na bùithtean beaga mun cuairt oirnn 's a h-uile sìon, fhios agad, gu leòr dhiubh, nuair a cha robh na seann daoine a bha ag obair anns na bùithtean, cha bhiodh Beurla aca, so dh'fheumadh tu. Dh'fheumadh tu bruidhinn riutha sa chànan aca fhèin. So, aye. So, bha e furasta gu leòr. Bhithinn fhathast dhan bhùth ann an Gearmailt, fhios agad. Bhiodh tu ag ràdh, yeah, aye, sin am minic, aye. Dìreach conversation, caran gu math limited a-nis, tha mi air a dhìochuimhneachadh. Sin e. Ach na dhèidh sin. 'S bu toil leam e, 's bha e furasta ionnsachadh, shaoil leamsa, 's tha e gu robh Gàidhlig agam. Tha car mar a Ghàidhlig, tha grammar back to front seach a' Bheurla. So, agus na fuaimeannan, na CH fuaimeannan, tha iad coltach leis a' Ghàidhlig. So bha, shaoil mise gun robh e na b' fhasa dhòmhsa, na dòcha cuideigin aig, mar a bha Malcolm, aig nach robh ach Beurla. Cha robh Malcolm a' feuchainn ri... Bha e a' feuchainn ach cha robh e cho math idir, cha robh e a' dèanamh, cha robh uiread de dh'ùidh aige anns a bh' agamsa, chionn 's chòrd e rium mar chànan. B' fheàrr leamsa i na can Fraingis no Eadailtis no sìon mar sin. Can nam biodh tu a' falbh air làithean-saora, bhiodh tu a' feuchainn ri facal no dhà ionnsachadh de Fhraingis no de dh'Eadailtis no sìon mar sin. Ach Gearmailt bu toil leam i. Agus 's e dùthaich a th' ann dìreach meadhan na Roinn Eòrpa, an d' fhuair sibh cothrom a dhol gu dùthchannan eile cuideachd fad 's a bha sibh anns a' Ghearmailt? Cha d' fhuair cus, dh'innse na fìrinn, cha d' fhuair, chionn 's bhiodh esan cho trang fad an t-siubhail. Ach 's e dùthaich uabhasach snog a th' ann fhèin. Gu h-àraid an dàrna turas a bha sinn thall, fhuair sinn beagan barrachd. So, bha sibh dà thuras uile gu lèir? Bha, bha mi còrr is 7 bliadhna gu leth còmhla, nan cuireadh tu còmhla, 3 bliadhna is 4 bliadhna gu leth, an àm sin, bha sinn thall. Anns a' Ghearmailt? An robh gu dearbh? 'S e cnap math ùine sin. Cnap math ùine, ged a bha e, 's e, nuair a bha thu òg. Agus fhuair sinn siubhal mun cuairt a' Ghearmailt fhèin, agus 's e àite air leth snog a th' ann. Bha sibh às gach ceàrnaidh, mar gum biodh. Pìosan math dheth, fhios agad, mun cuairt, agad, thigeadh tu a-mach air cuairt. An d' fhuair sibh cothrom a dhol chun an taobh an ear cuideachd? Cha d' fhuair, cha d' fhuair an uair sin. An uair sin. Bha balla fhathast ann an uair sin. Cha do leig iad am balla gun robh sinn a' tighinn a-nall. So bha sibh... Bha duine agam ann gun teagamh sam bith, ach cha robh mise. Bha, is aig a thaobh obrach. Agus ciamar a bha a thaobh beatha sòisealta sa Ghearmailt? Robh rudan a' tachairt agaibh air an oidhche no? Bha rudan a' tachairt fad an t-siubhail. Anns a' champa, fhios agad, can san t-Satharn 's meas, bha rudan a' dol fad an t-siubhail. Mar a bha seo fhèin, anns a' champa seo fhèin, nuair a bha an t-arm aig ìre bàird an seo am Beinn na Faoghla. Bha rudan a' dol san t-Satharn 's meas a h-uile h-oidhche. Agus bhiodh, agus thall an siud bhiodh rudan a' dol, rudan, pàirt dhen rudan, cha bhiodh tu bodraigeadh a dhol ann, 's bha Wives Club ann cuideachd. fhios agad, rudan mar sin. Pàirt dhen rud, fhios agad, car bingo, so cha robh ùidh agamsa ann fhèin, ach rudan eile a thigeadh tu ann. Bha iad ann co-dhiù. Films ann, bhiodh rudan mar sin, bhiodh iad ga cur air dhuinn, rudan mar sin, nam biodh tu airson a dhol ann. Gu math tric. Gach càirdean, nam biodh duine agad a' falbh fad an t-siubhail, chreiseag bheaga a-staigh, bhiodh e airson a chur seachad còmhla rinn fhìn, so bhiodh sinn. Ach air feasgar Didòmhnaich thigeadh tu a-mach an, dòcha thigeadh tu a-mach gu lunch dhan mhess no rudeigin mar sin. Agus bhiodh creiseag iasgair ann, so bhiodh rudan a' dol, so bhiodh family days aca is rudan mar sin. Bhiodh iad a' cur air spòrs is rudan dhan chloinn is rudan mar sin. So thigeadh tu gu rudan mar sin. So bha, fhios agad, bhiodh daoine eile, is bha thu a' dèanamh caraidean, is bhiodh tu a' dol a-mach còmhla, is bhiodh tu a' dol a-mach gu dìnnear, no bhiodh iadsan agadsa gu dìnnear, is rudan mar sin. Is ciamar a bha fuireach ann an taigh airm, mar gum biodh, an robh tòrr riaghailtean ann? Ò, bha, bha. Bha feadhainn ag innse dhomh gun robh e gu math trom nuair a bha thu a' fàgail an taigh, gum biodh cuideigin a' tighinn ann 's a' cur a' chorrag air a h-uile, Ò, dh'fheumadh a h-uile sìon. Dìreach gu math dòigheil. Spotless, dh'fheumadh a h-uile sìon a bhith dìreach. Agus an e uallach a bha sin air do shon-sa, mar gum biodh, an robh? Uill, dh'fheumadh tu cumail suas co-dhiù, ach 's e, ach tha cuimhne agam aon turas, saoilidh mise, turas, an e turas, ach a' chiad turas a bha sinn a' dol às a' Ghearmailt. Cha robh mise air a bhith gu math, bha mi dìreach san ospadal is cha robh mi air chothrom. So thàinig mi dhachaigh. Agus rinn sinn suas gun tiginn-sa dhachaigh agus chaidh Malcolm a dh'fhuireach dhan mhess is bha sinn, gus follaiseadh an t-ùrlar air an oidhche, fhios agad, cha robh duine a' coiseachd air. So dh'obraich sin cho math, 's rinn sinn sin a h-uile turas às a dhèidh sin. So 's e rud mòr a bh' ann. 'S e fhèin a bha ga dhèanamh. Marching out, nach e, chanas iad. 'S e. Bha sinn a' pacaigeadh suas an toiseach ma dh'fhalbhainnse. Bha sinn a' pacaigeadh a h-uile sìon a bh' agad ann am bogsaichean 's bha càis leat. Ach a' pacaigeadh suas na bogsaichean 's a h-uile sìon. Agus, ach bha esan a' dèanamh an obair throm uileag. Chan e gun robh na h-uile sìon ri dhèanamh, fhios agad, ach dh'fheumadh tu, fhios agad, an cooker a bhith spotless, a h-uile sìon. Ach saoil nam biodh esan a' fuireach anns a' mhess, cha bhiodh an cooker ga uisneachadh, cha bhiodh, fhios agad, sìon dhen rudan sin. So, sin an tip a rinn sinne. Agus 's ann dìreach, chan ann gun ghnothach a rinn sinn, dìreach thachair a' chiad turas, saoil nach robh mise gu math 's cha robh mi air chothrom a dhèanamh, thachair dhuinn gun obraich e. So, rinn sinn às a dhèidh sin e, fad an t-siubhail. Ach bhiodh feadhainn ann a bha na h-ìghnean òg, agus bhiodh, mar a bha mi ag ràdh, bhiodh an race muid uileag a' shifteadh còmhla. So, dh'fheumadh iadsan, dh'fheumadh iad a bhith a' fuireach ann san taigh, 's ga dhèanamh. 'S tha e gu math doirbh ma tha clann agad, tha thu a' poileasachadh. 'S bha tòrr de dh'ùrlair ann, bhiodh iad a' poileasachadh, fhios agad, seach carpet no sin. No even an carpet, dh'fheumadh e a bhith glan. So nam poileasadh tu an t-ùrlar 's cha robh am bòrd leis a' chloinn a' coiseachd is gnothach mar sin. So bha e gu math doirbh dhaibh pàirt aca nuair a bha iad òg. So, ach dh'fheumadh e a bhith an taigh a bhith, fhios agad, chionn 's bha cuideigin eile a' dol ann, chionn 's cha chòrdadh e riut fhèin a dhol dhan taigh 's a bhith robach. Ach bha race ann, tha mi a' creidsinn, yeah. Ò, dh'fheumadh e a bhith uabhasach fhèin. Dh'fheumadh e a bhith dìreach mar a chaidh thu ann. Dh'fheumadh e a bhith dìreach, cha robh dìreach spot a bhith air. Idir, idir, idir. Bhiodh iad, feadhainn, na feadhainn, bhiodh iad, bhiodh nèapraig geal agus bhiodh iad ga chur tarsainn air mullach nan dorsan, 's air a' chooker 's a h-uile sìon a bh' ann, bha iad. Agus cò bhiodh ga dhèanamh, cò bhiodh a' tighinn mun cuairt, mar, an e RSM a bhiodh ann? Ò, chan e ach, chan e ach fear, 's e sin an obair a bh' aige. Gun a' ghnothach. 'S e, cha robh e san arm idir an duine sin ach, 's e, fhios agad, cuideigin a bha ag obair dhan arm. 'S bha e ga dhèanamh, housing officer, bha housing officer cuideachd às an arm, bhiodh esan a' dol còmhla ris, bhiodh duine, dithis no triùir aca ann, ach bha an aon duine a bha seo, 's bhiodh e, sin an obair a bh' aige. A h-uile latha, uill, cha mhòr a h-uile latha, bhiodh e ga dhèanamh nam biodh campa mòr ann. So, bha feadhainn aca a bha uabhasach strict. Bha iad uileag strict, ach bha feadhainn aca a bha dìreach an aghaidh leis an idir, idir. Agus dh'fheumadh tu pàigheadh gu math daor air sin, nam biodh sin, nam biodh iad air sin a bhristeadh no sin, mar sin. Ach cha bhithinn-sa a' cuimhneachadh gu robh mi Fiù 's rud a thachair dìreach mar thubaist, mar, bha rud sam bith a bhristeadh, bha agad ri pàigheadh. Ò, can nam briseadh tu soitheach no sin. Rud a thachradh co-dhiù, mar gum biodh. Ò, dh'fheumadh tu pàigheadh. Ach cha bhithinn-sa a' cuimhneachadh, bha soithichean aig an arm sin, bha a h-uile taigh, bha rud annta. So, dh'fhaodadh tu roghnachadh gum biodh e ann, no gu feadh iad às, ma thigeadh tu ann 's dhùisgeadh tu san drift agad fhèin. So, bhithinn-sa a' cuimhneachadh 's tu agam fhìn, fad an t-siubhail. Bha e na b' fhasa, ach bha e na b' fheàrr co-dhiù seach a bhith a' cuimhneachadh, cha robh stuth ach gu math. Gu math suarach, an robh? Uill, bha, cha robh sìon ceàrr air, ach bha e cho plain 's bha e cho, b' fheàrr leat an stuth agad. Bha e na b' fhasa dhut dachaigh a dhèanamh nam biodh do chuid fhèin mun cuairt ort, do stuth fhèin agad. Bha e na bu choltaiche ri dhachaigh fhèin. So bha sibh sa Ghearmailt agus an uair sin, càit an deach sibh an uair sin? Chaidh sinn a Chatterick. Cha bu toil leam idir, idir, idir sin. Cha do chòrd e idir, idir rium a bhith ann. Bha leithid de chianalas orm a' falbh às a' Ghearmailt, gu bheil mo chridhe briste. Agus thàinig mi dhachaigh an toiseach, dh'eug mo mhàthair agus bha iad air taigh ùr a thogail, 's bha m' athair 's mo bhràithrean gan shifteadh a-staigh dhan taigh. So thàinig mise dhachaigh gus an taigh, fhios agad, cha robh fhios aca even dè an dath a chuireadh iad air na ballaichean no sìon mar sin. So thàinig mi dhachaigh gus a bhith còmhla riutha. So bha mi sia mìosan a-staigh, 's chaidh sinn an uair sin a Chatterick, ach cha do chòrd Catterick idir, idir rium. Cò ris a bha e coltach, Catterick? An e àite aonaranach a bh' ann, no air mòinteach, no? Chan e, bha sinn faisg air bailtean gu leòr. Baile, bha. Bha Richmond, North Yorkshire, 's e baile beag a b' fhaisge oirnn, 's bha faisg air Darlington 's air àiteachan mar sin. Bha rudeigin mu dheidhinn, bha mi cho, mo chridhe briste, a' falbh às a' Ghearmailt co-dhiù, 's cha robh e a' còrdadh rium a bhith a' tilleadh, chan eil fhios agam, 's dòcha nach robh àite sam bith a' còrdadh rium. Cha bu toil leam às, cha robh na daoine cho faisg ort, cha robh iad idir, fhios agad, cha... Cho dàn, 's dòcha. Cha robh idir, idir, idir. Agus cha bu toil leam idir e, so cha do dh'fhuirich mi cho fada sin ann. So, dè cho fada 's a bha thu, dè? Bha mi, dh'fhuirich mi beagan is bliadhna, no 's dòcha dà bhliadhna a bha mi ann, agus bha sinn a' dol a shifteadh an uair sin, 's thàinig mise dhachaigh. Chaidh an nighean againn dhan sgoil an uair sin, chaidh i boarding school, chionn 's bha i san àrd-sgoil, bha i a' tiochd dhan àrd-sgoil an uair sin. Is aithne gum biodh mise a' gluasad, bhiodh Malcolm a' gluasad mun cuairt a h-uile trì bliadhna an àm sin. Cha b' urrainn a bhith ga sùdadh a-mach às an sgoil, aig an ìre sin dhen fhoghlam aice. Agus chaidh ise dhan sgoil ann an Alba, agus thàinig mise dhachaigh, còmhla ris a' chòrr dhen teaghlach, 's fhuair mi obair an seo. Bha mi ag obair aig an arm a-rithist. 'S aig an arm, bidh tu ag obair ge brith càit am bi tu, really. Agus nuair a bha thu air falbh, bha thu a' faighinn cothroman obrach? Bha, nuair a bha mi an Catterick, bha mi ag obair. Agus às a' Ghearmailt? Às a' Ghearmailt an turas mu dheireadh a bha sinn ann, a' chiad turas bha nighean ro bheag airson a bhith ag obair. Ach an dàrna turas a bha sinn ann, bha i san sgoil. Agus chionn 's bha sinn air a bhith a-staigh am Beinn na Faoghla eadar an dà thuras a bha sinn sa Ghearmailt. Sa Ghearmailt, a' chiad turas, bha posting aige air ais a Bheinn na Faoghla, 's chaidh sinn an uair sin air ais dhan Ghearmailt a-rithist. So bha i na bu shine an uair sin. Seadh, dìreach. Agus an robh sibh ann an diofar baile sa Ghearmailt? Bha sinn ann an diofar pìos, bha sinn na b' fhaisge air, bha sinn ann am Münster, bha sinn faisg air the Dutch border. So bu thoil leam sin cuideachd, 's e àite laghach a bha sin cuideachd, àite uabhasach. Baile mòr a th' ann am Münster, ach cha robh sinn a-staigh sa bhaile fhèin, bha sinn dìreach air taobh a-muigh a' bhaile. 'S bha e uabhasach. Agus an robh cothrom agaibh a dhol gu àiteachan eile cuideachd, an robh sibh a' dol dhan Òlaind uaireannan? Bhiodh, bhiodh, 's e, dìreach, thigeadh tu ann feadh an latha leis a' chàr, dh'fhalbhadh tu sa mhadainn. Cha robh astar mòr. Chan eil, 's tha na ròidean cho math, no motorways cho math. Bha e cho inntinneach, bha cheese market san Òlaind, far am biodh sinn a' dol. Bha sin inntinneach a dhol ann, 's aig rudan sin fhaicinn. Bha sinn a' dol às a' chaisteal anns a' Ghearmailt. Agus bha mise a' dol a choimhead air rudan mar sin. So, aye, thàinig sinn, nuair a bha sinn, mar a bha mi ag ràdh an uair sin, chaidh sinn a Chatterick, an dèidh sinn a bhith às a' Ghearmailt. 'S cha do chòrd e idir rium, so thàinig mi dhachaigh. 'S chaidh an nighean againn dhan sgoil, so bha Malcolm greis an Catterick, sia mìosan an Catterick, mun d' fhuair e shift an uair sin. 'S chaidh e a Bhirmingham an uair sin, gu TA. Agus an uair sin dh'fhàg e? No, bha Birmingham trì bliadhna. Trì bliadhna, sure. Bha an uair sin ceithir bliadhna shìos an Lunnainn. Agus bha mise shìos còmhla ris aig deireadh gnothaich. Chionn 's an obair aig an robh mise, dhùin i, 's e a' chiad phìos dhen champa a tha a dhùin, telephone exchange an Oirean. Bha exchange aig a' champa? Aig a' champa fhèin, bha exchange aca fhèin, bharrachd air an exchange, sin far an robh mise ag obair. Bha mi ag obair grunnan bhliadhnaichean ann, ach 's e a' chiad phìos dhen champa a dhùin. Agus thòisich an uair sin an campa a' dùnadh beag air bheag. Beag air bheag. Is tha e a' dol sìos, nach eil, tha an campa a' dùnadh beag. Chan eil, chan eil grèim air fhàgail a-nis, tha e a' dol dhan geur a-nis. Agus an officers' mess abhus an seo. An campa mòr. Agus a bheil a h-uile saighdear a' fuireach còmhla às a' mheas, no dè, nach... Tha dà thogalach aca a-staigh sa champa. Togalach an RAF agus togalach eile cuideachd. pìos dhen officers' mess. Ach tha e gòrach gu. Chan eil fhios agam ciamar a bhios iad na units, cha chreid mi gu bheil na h-uidhir sin de units a' tighinn an seo, de shaighdearan fhèin a-nis. Ach tha e math diofraichte seach mar a bha. 'S ann gu bheil feadhainn a' fuireach dìreach anns an sgìre fhèin, bidh iad a' fuireach 's dòcha anns na taighean-òsta, tha coltach gu bheil. Chan eil fhios agam, chan eil fhios agam a-nis. Stack Island is sin. 'S tha feadhainn, chan eil mòran sam bith a' fuireach anns na taighean ach muinntir RAF. Agus an... 'S e sin a th' ann. So, mu dheireadh thall, dh'fhàg Malcolm an t-arm, is thàinig, agus dè an uair sin, thàinig sibh dhachaigh? Bha sinn greis a' fuireach a Lunnainn. Agus ciamar a chòrd sin ribh? Ò, bu thoil leamsa Lunnainn, bu thoil leam gu h-uabhasach e. Tha, bha mi an toiseach ag obair ann faisg air Reading, ann an taigh mòr, agus bha sin uabhasach inntinneach. An e sin mar taigh mòr duine uasal, no? Aha. Seo a-nis. Bha e uabhasach inntinneach sin. Agus bha tòrr airgid aig an duine a bh' ann, agus bha an taigh ud, bha tòrr thaighean aige cuideachd air feadh an t-saoghail, ach an taigh ud anns an robh mise ag obair, 's e, bhiodh iad a' dol a shealgaireachd, e fhèin 's na feadhainn a bha caraidean. Bhiodh an uabhas de royalties, de royalty na Roinn Eòrpa, chionn 's e tè an sin a bh' innte-se. 'S bha esan uaireigin dhen t-saoghal ag obair, bha e san arm còmhla ris an Sultan of Oman. Agus so bhiodh tòrr dhiubh sin a-nall, 's bha, 's e saoghal eile a bh' ann. Agus bha e uabhasach inntinneach ag obair an sin. Seo a-nis. Gun a bhith a' cur ceistean ort mu deidhinn, ach an robh e furasta am biadh, no an robh iad ag iarraidh biadh gu math spaideil? Ò, chan e dèanamh biadh a bha mise idir, chionn 's bha iad a' faighinn biadh uabhasach fhèin spaideil. Bha dà chòcaire aca, agus bha iad a' dèanamh a h-uile sìon a bha iad ag ithe. In fact, 's ann leis a bha baile beag a bha mun cuairt air an taigh anns an robh iad a' fuireach. Agus bha gàrradh leathair aca, bha iad a' fàs a h-uile sìon a bha iad ag ithe, agus bha an fheòil aca fhèin aca 's a h-uile sìon. Agus bha am biadh a b' fheàrr aca, agus againne, bha cupall aca, bha mise fhèin. Biadh ann, can nam biodh tu air duty aon oidhche, gheibheadh tu do dhìnnear, gheibheadh tu mar gum biodh, bha àite-fuireach aca dhut cuideachd. Gheibheadh tu, mun tòisicheadh an dìnnear, gheibheadh tu san tràigh, gheibheadh tu soup agus, 's dòcha, can soup agus smoked salmon sandwiches, 's e sin seòrsa, bha sinne a' faighinn a cheart an aon bhiadh 's a bha iad fhèin a' faighinn. Bha iad uabhasach math dhan staff. Agus mar a bha mi ag ràdh, 's e saoghal eile a bh' ann, a' chiad, thachair mi ri uabhas de dhaoine ainmeil ag obair anns an àite a bha sin, daoine nach do thachair mi ris, chionn 's ghortaich mi mo chas, step mi far sèithear, bha mi, 's ghortaich mi mo chas, 's bha mi far m' obrach nuair a thàinig Rìgh na Spàinne a-nall. So, cha robh, sin an aon duine nach do thachair mi, ach thachair mi ri tòrr dhaoine eile cuideachd, 's bha e uabhasach inntinneach. Ma tha ùidh agad ann an daoine mar sin, fhios agad, muinntir royalties, daoine mar sin, fhios agad, bha e inntinneach dhut a bhith ag obair ann, ach mura biodh ùidh agad ann, fhios agad, cha robh ann ach mar obair eile, ach bu thoil leamsa. So bha mi bliadhna sin, 's an uair sin, bha Malcolm a' tighinn a-mach às an arm, so bha sinn fhathast Lunnainn, 's bha esan ag obair, thèid mi a-staigh a Lunnainn, fhuair mi obair an sin, bha mi ag obair ann an taigh, bha mi còcaireachd anns an taigh sin. Bha esan ag obair air ambulance ann an Lunnainn fad bliadhna, gus an robh sinn a' dol a thogail an taigh an seo. Gus an robh an taigh dìreach air tòiseachadh air a thogail, chionn 's bha mo bhràthair, bha e a' dèanamh an obair pàipeir againn uileag an seo. Chionn 's, mar a tha fhios agad fhèin, ma tha thu a' togail taigh, tha an t-uabhas de dh'obair pàipeir a' dol leis an rud a th' ann, 's bha greis mhòr. Agus 's e mo bhràthair eile a bha a' dol a thogail an taigh againn co-dhiù. So bha mo bhràthair a' dèanamh an obair pàipeir againn, agus cho luath 's a bha e dìreach deiseil airson tòiseachadh air an taigh a thogail, thàinig sinn dhachaigh, well, thàinig Malcolm dhachaigh an toiseach. So bha e a' dèanamh labouring còmhla ri mo bhràthair, nuair a bha iad a' togail an taigh. Sure, a-nis. Agus dh'fhàg an t-arm an dèidh a bhith ùine mhòr ann? Bha, dè a-nis an ùine a bha ann, bha, dh'fhuirich e bliadhna na b' fhaide, 's tha siud a bhith 32 bhliadhna ann, ach dh'fhuirich esan, dh'iarr iad air fuireach bliadhna extra, son bha e a' dèanamh teagasg dhaibh is rud, so bha e 3 bliadhna. Agus an d' fhuair e cothrom, mar gum biodh, a bhith eadar arm agus beatha eile, an robh e a' dol air cùrsaichean no trèanadh son, mar gum biodh, son, you know, deiseil son beatha ùr a chruthachadh ann? Aye. 'S a gheibheadh cùrsaichean mar sin, bidh feadhainn aca, a rèir dè tha iad a' dèanamh às dèidh gnothach, feadhainn aca bidh iad a' dol air heavy goods vehicle course, ma tha iad a' dol a dhèanamh rudan mar sin, no, fhios agad, rudan mar sin. Rinn esan business course mun do dh'fhàg e. So sin, rinn esan business studies air choreigin, mar sin, chan eil cuimhne agam an-dràsta, tha leithid a dh'ùine ann. Ach 's e sin a rinn esan co-dhiù, agus so, fhios agad, 's ann gun tigeadh e gu obair oifis is gnothach mar sin, you know. Thàinig e a-mach sort of managerial. So thill sibh a Bheinn na Faoghla an uair sin. Thill sinn a Bheinn na Faoghla. Agus an robh sibh ag obair le chèile, an robh thu fhèin ag obair an àite am Beinn na Faoghla? Bha mise ag obair, fhuair mise obair sa mhionaid, ach bha esan ùine mhòr, mhòr a' feitheamh ri obair fhaighinn. Fhuair mise obair, chaidh mi a-steach trì latha. So, ma tha, fhios agad, ma nì thu obair sam bith, nì thu obair an seo. Agus an e obair còcaireachd a bh' ann? Bha esan, chan e, oir bha mi ag obair anns an officers' mess. Sure. Bha mi ag obair anns a' bhàr. Sure, yes. Agus an uair sin shift mi gu còcaireachd glè ghoirid às a dhèidh sin. Ach bha esan greis mhath gun a dhol, gun obair fhaighinn, agus nuair a bha uile dhen labour còmhla ri mo bhràthair, còmhla ri Eòghainn, fhios agad, nuair a thòisich an obair sgileil 's nach b' urrainn dhàsan a dhèanamh, fhios agad, chaidh e ag obair chun na Citizens Advice. Ò, ceart. Chionn 's bha e ag ràdh gus an dèanadh e a chumail a' dol. Fhios agad, cha robh feadhainn pàigheadh an sin, of course, ach bha e a' dol sìos an sin, dìreach. So bha e a' cumail fhèin a' dol gus an tàinig rudeigin suas. So fhuair e obair aig an arm an uair sin.